Semitériu hanesan fatin ida hodi halot mate-isin. Durante ne'e governu konstrui semitériu públiku iha suku Santa Cruz, Bidau Santana, Becora Becusi no Cacauledun, hodi fasilita komunidade hakoi mate-isin. Semitériu hirak ne'ebé governu konstrui kompleta kedas ho koveiru, hodi fasilita família matebian hahú husi kerai-kuak, hakoi mate-isin no hamoos rate. Maibé dala barak koveiru sira-ne'e halo kobransa ilegál ba komunidade bainhira atu hakoi mate-isin. Presu ne'ebé sira husu talvés la hanesan ho kbiit komunidade nian, balun dolar amerikanu 30, balun liu dolar amerikanu 50. Koveiru semitériu Bidau Santana Abraão Cardoso informa, hahú husi tinan 2014, semitériu ida-ne'e la simu mate-isin foun, tanba nakonu ona. Taka tiha ona. Ne'ebé iha ne'e la simu ona atu hakoi iha ne'e tanba se mate foun tenke ser ba iha Becusi. Becusi mós nakonu daudauk, ita ne'e ita la hatene tanba ne'e ida-ne'e planu governu nian, ami iha ne'e só ida-ne'e tanba ne'e taka ona. Parte iha regulamentu husi estadu hatete katak ke'e de'it ami sempre. Regulamentu husi estadu nian hatete katak ke'e de'it ne'e 50 dolar. Tanba anu halai oin seluk. Ida-ne'e di luar anu governu nian, maibé ida de'it iha ne'e hakoi de'it fulan-fulan seluk ne'e la iha. Ne'e seidauk iha, ne'e la loos. Ami la simu mate foun ba hakoi, la iha. Ema na'in mak hadi'a, ami fasilita. Ami la impede. Sira devér, sira atu hadi'a sira matebian ne'e, yang penting respeitu ami. Tanba ami nu'udar seguransa. Maibé ami dehan atu husu de'it subornu ruma ba sira, la iha. Deskulpa de'it. Ida-ne'e la loos. Prezidente Administrasaun Munisípiu Dili, Gaspar Soares, rekoñese semitériu iha Dili laran nakonu ona, nune'e atu responde ba situasaun ne'e, ekipa integradu ne'ebé lidera husi Sekretaria Estadu Terras no Propriedade identifika ona rai iha postu administrativu Metinaro, hodi halo konstrusaun ba semitériu públiku foun. Úniku semitériu públiku iha munisípiu Dili ke komunidade sei utiliza hodi hakoi mate maka semitériu públiku Becusi. Kondisaun iha semitériu públiku Becusi, ita hotu hatene katak mais de 90% nakonu. Tanba ne'e maka munisípiu Dili mós preokupa ho situasaun ida-ne'e. I hanesan mós ha'u fó sai ona ba públiku katak munisípiu Dili aprezenta ona situasaun ida-ne'e iha Komisaun Revizaun Orsamentu Polítika dala tolu. Ha'u aprezenta primeiru iha 2019, i depois ha'u aprezenta dala ida iha 2020, i ikus liu maka iha 2021. I iha Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru nia oin, ha'u hatete katak se karik 2021 maka munisípiu Dili kontinua la iha orsamentu natoon para atu hahú halo indemnizasaun no konstrusaun inísiu ba semitériu foun ne'ebé mak lokalizadu iha Metinaro, maka munisípiu Dili sei iha problema. I tanba ne'e maka rai liu husi ekipa integradu ne'ebé mak lidera husi Terras e Propriedades, identifika ona rai iha postu administrativu Metinaro hamutuk 16 hectares. I dala ruma ita bele, depende ba orsamentu, mas dala ruma bele to'o mós 20 hectares. Portantu, identifikadu ne'e maka 16 hectares. Maibé komunidade sira hateten katak, se karik munisípiu presiza to'o 20 hectares, maka sira prontu para atu kontribui. Agora, sira prontu para koopera, maibé hanesan baibain, munisípiu tenke halo kompensasaun, tanba rai ne'ebá ne'e katak rai privadu. I tanba ne'e maka, prontu, ita espera katak iha 2021 munisípiu Dili iha orsamentu natoon, para depois bele halo indemnizasaun, no bele hahú ona konstrusaun inísiu ba semitériu refere. Semitériu foun, la iha ona rate hanesan agora ita hasoru, ita hetan iha Santa Cruz, ka ou iha semitériu Becusi, buat sira-ne'e. Ne'ebé rekoa kotu Estadu mak prepara buat sira-ne'e ho kondisaun ida, katak tinan 5, tinan 6, mate sira ne'ebé hakoi ne'ebá, sei hasai fila fali, tau iha urnas, depois sei reutiliza fila fali rai-kuak ne'e. Ne'e mós signifika katak semitériu ne'ebé ke ohin ha'u hatete iha Metinaro ne'e, ne'e sai semitériu ne'ebé ke ikus liu iha munisípiu Dili. Ya. Tanba ne'e mak ita tenke jere didi'ak, tanba ita sei la halo tan semitériu foun, semitériu ikus liu maka semitériu. Relasiona ho ida-ne'e, komunidade afetadu konkorda atu governu uza rai hectares 20 ba konstrusaun semitériu foun munisípiu Dili nian, maibé sira mós husu governu atu fó indemnizasaun atu sira bele buka rai seluk sosa hodi konstrui hela fatin. Koopera ne'e mak desde 2015 até agora, tanba hanesan komunidade labele foti desizaun mesak, koopera ho governu. tanba dezenvolvimentu ba ita hotu nian. Surat Indonézia, sertifikadu Indonézia ne'e iha, i balu surat hanesan deklarasaun husi lisan nian entrega ba ne'e iha, i hanesan husi SNC foin daudaun mai sukat ne'e mós hanesan kontinuasaun iha. Organizasaun ba folin nian, liuhusi enkontru dala hirak 2015 até agora, ami só hasa'e de'it ami-nia proposta dehan se bele kada 1 metro kuadradu 50 dólares. Maibé ne'e la signifika katak remata ona nia folin ne'e. Maibé ami mós hein hela resposta husi. Sin, seidauk iha resposta, maibé hanesan ohin ami dehan, ami sei hein nafatin, bainhira loos nia resposta ne'e mai loloos, maibé ne'e folin ne'e terus mak bele determina. Ami hein resposta ne'e bele memuaskan, atu nune'e aban-bainrua ami mós bele sosa fali. Rai ne'e ami lakon ona, aban-bainrua ami mós bele sosa fali rai ida husi maluk sira seluk nian. Atu nune'e nia folin mós hanesan ida-ne'e kala, tanba semakin hari ema aumenta, semakin hari lahan ne'e sempit, entaun rai nia folin ne'e nunka mais atu tun. Nia tenke sa'e nafatin. Entaun ita buka rai aban-bainrua ita bele sosa kala ida-ne'e. Ami hanesan komunidade ne'ebé afeta ba fatin ida-ne'e. Iha tinan barak nia laran ona ami hasoru malu ho autoridade munisípiu Dili, ko'alia kona-ba fatin ida-ne'e atu sai semitériu nasionál. Ami komunidade ne'ebé afeta ba fatin ida-ne'e la hakarak i la'ós la aseita. Ami aseita totál, maibé ami husu ba Estadu atu bele hanoin ami hanesan komunidade tanba fatin ida-ne'e ami-nia fatin i ami-nia kaplin duni, maibé tanba dezenvolvimentu ami mós hakarak kontribui, maibé ami ezije ba Estadu maka ne'e tenke hanoin netik para aban-bainrua ami husik hela fatin ida-ne'e, ami buka fali fatin seluk ho buat ne'ebé ami hela mós iha dignidade no ba ami-nia oan sira ba aban-bainrua. Iha proposta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2021, governu prevee dolar amerikanu 200.000 hodi fó indemnizasaun ba komunidade afetadu sira, inklui konstrusaun inísiu semitériu foun. Estatál, sira uza hamutuk ho munisípiu Dili, ba planu ba tinan 2021, ita identifika ona rai por volta 25 hectares hanesan ne'e, iha parte Metinaro, atu bele responde ona semitériu sira ne'ebé mak agora daudaun, semitériu públiku sira ne'ebé daudaun agora iha Dili laran nakonu. Ne'ebé estatál hamutuk ho Dili prepara ona fatin iha Metinaro ne'ebá. Através husi estatál hamutuk ho Dili, sei prepara orsamentu 100.000 ou 200.000 hanesan ne'e, hodi bele atu konstrui ka halo, hadi'a be semitériu ne'ebé maka planu iha Metinaro. Iha atu fatin ne'e agora daudaun, parte munisípiu Dili, ekipa tékniku husi munisípiu Dili sira kuaze tun, halo ona identifikasaun, i agora daudaun iha prosesu negosiasaun nia laran hela. Hahú iha tinan 2015, autoridade munisípiu Dili halo ona verifikasaun no levantamentu ba rai komunidade nian iha área Metinaro, no tuir planu konstrusaun ba semitériu foun ne'e sei realiza iha tinan 2021. Sira husu ba iha autoridade munisipál Dili reprezenta governu sentrál, hodi hato'o mós sira-nia hanoin ka sira-nia preokupasaun ne'e liuliu kona-ba sira tanba rai sira-ne'e sira identifika ona parsela ida-idak nian, balu iha sertifikadu Indonézia tempu i balu mós iha ukun ne'e mós identifika tuir programa pilotu ne'ebé mak Servisu Nasionál de Kadastru halo iha postu Metinaro, ne'e sira identifika hotu, maibé aban-bainrua sei hato'o hotu ba autoridade, sei hato'o hotu ba iha terras, terras mak iha kompeténsia atu bele deside. Kona-ba agora daudaun ne'e ita mantein kontaktu ho enkontru fatin ho inan-aman sira. Preokupasaun sira ne'ebé to'o agora hato'o hela ba iha autoridade munisipál Dili, hodi hato'o ba iha Ministériu ba iha nasionál, liuliu ba iha Ministériu Justisa, aban-bainrua ita atu haree kona-ba indemnizasaun ba komunidade afetadu sira. Ida-ne'e mantein nafatin ita halo kontaktu ho inan-aman komunidade afetadu sira to'o agora. Ne'e ita-nia prezidente autoridade munisipál Dili iha preokupasaun tebes, mas sempre iha enkontru beibeik, durante ne'e, tanba ne'e mak durante tinan lima ita sempre lakon, la iha lakon kontaktu, maibé nafatin kontaktu ho inan-aman komunidade afetadu sira to'o ohin loron. Sin, iha momentu enkontru foin daudauk liubá iha fulan ida ba kotuk, prezidente autoridade munisipál Dili hamutuk ho ekipa sira liuliu husi diretór terras kadastru munisipál Dili, mai rasik halo enkontru ho komunidade afetadu sira, inan-aman sira ikus liu sira hato'o mak ne'e, oinsá atu ko'alia kona-ba indemnizasaun. Tanba ne'e mak prezidente autoridade mós nia rona, rejista, i rasik diretór terras mós iha ne'ebá hotu. Maibé buat sira sei rejista, sei lori ba hato'o ba iha autoridade sira iha nasionál, liuliu governu sentrál para atu bele deside. Tanba buat ida presu rai folin ne'e la iha administradór mak ko'alia, la iha prezidente autoridade mak ko'alia. Tanba ne'e mak sei lori ba iha ita-nia na'i-ulun sira, para aban deside took oinsá para bá hatán ba iha komunidade afetadu sira-nia preokupasaun ne'e. Tuir planu, semitériu públiku ne'ebé atu konstrui iha Metinaro sei kompleta ho loja ai-funan no lilin, estasionamentu, osuáriu no instalasaun sira seluk. Abraão Amaral, Jaime dos Santos, GMN.